Kardom Karbi Anglong. Pi longri jongsi kevirlote khei ta kevirlo. Lasi Karbi Anglong arat mate Karbi akhei kedo-an ning chibi si keme. Athe itum ipi longri, edet longri jongsi ave pulo tangte ilitum li Karbi akhei ke kevirlo. Lasi ning chibi non. Lapen ilitum ajat asai le damji klemji pusitame kechengsi ke ilitum methang adet methang alongri cherai dun nanglang. Anlo pulo tangte ilitum ajat asai le klem dam pusitame ilitum klem pakejoijelo. Lapen ilitum kechokche aphan ke ilitum ingsai pon nangkokpo. Doctor Numal Momin aphan pusitame ame aphi tame kai pon nangkokpo. Lasi labangso video le lang pon nang kachesong le. Go back! Numal Momin, go back! Go back, go back! Numal Momin, go back! Go back! Go back, go back! BJP MLA, go back! Go back, go back! Numal Momin, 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 go back! Go back, go back! No Autonomous State! No! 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 Numal Momin, go back! Go back, go! Hemprek apharman lok kaningje kachesong aphan loksi monit atum kithi kejang, abi akhei kibu akai kachepajang. Kopuane ilitum chirung cherek pen akachesong daksi Karbi arat lapen dak Karbi Anglong arat, Inglong aso atum daksi chethon rutlo, la Hemprek apharman si. Pini lapuson a-Hemprek aphan ke ilitum arat atum ke akarjong asonsi kachemathalo. Pini halabangso akemang aphansi Doctor Numal Momin abang Hemprek ke kehanglo pulo tangte lake isi kachiruilo, lake isi loss lo, kachimutlo pu laso alam kaningje abang ke lake lapen anpar kahijim meme alam ke long athai avelo Karbi Anglong arlo jasemet ke lake. Karbi Anglong arat aphan langplot, pini Hemprek apharman kithi kejang aphan akarjong aphan langplot, pini korte muti don rap kachekak nang halai hui. Lapen ilitum khei angbong pulo tangte ilitum kacherap kachetoi kenangsotlo. Jongsi khei angbong jongsi kacherap kachetoi jongsi dolo pulo tangte ilitum akesung pusitame jokpon unpo. Lasi ilitum kaike arni pusitame ilitum khei do-an, Karbi akhei do-an kacherap kachetoi kenangsot. Jongsi ilitum akhei jongsi kacherap kachetoi jongsi dolo pulo tangte ilitum akhei pusitame aphrang aphrang unpo lapen chingthurdun unpo. Lasi pini avideo bai la-an avelo, lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme. Lapen neli lamthe kechokche kele do-an abang nanglitum neliphan diya ponpo pusi neli ahin pen ning chethe ponlo, tangte pini avideo la-an pen le inghap ponlonang. Kardom.